Hallelujah, Jesus. Oh, glory, glory. Hallelujah. Oh, you are worthy. You are worthy. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Hosanna, Hosanna. Glory, glory. Oh, you are worthy. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah. Hallelujah. Talanoa to oil over to oil in Hallelujah, Jesus. He's worthy to be praised. Hallelujah. Hallelujah. Epa ia oil. Epa ia oil etua. Glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Sili sili ese oeletua. Elea ilava se tasi etutu se oyo le tupu tupu malelioni. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory, glory. Eta tauia te oelo lava vi inga le tua.
Awana I motu sia loma tanga maletu. Oe ole atua mama. Oe ole tupu o tupu. Oe ole atua lo ia ile pule a wao maletu. Father, we worship you. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Ia oe le tua. Ia oe le tua mamalu. Oe o le tua. Oe o le tua na whaia le langi. Ato o mai mato te tapua i atu ia te oe le tua. Ele ai lava se tasi e tutu sama oe. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. O oe o le atua. Pātou to tutuli o lumai le nei tai hao le atua. Pātou vi ia oe o le atua mamalu. Vi ia oe, vi ia oe. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Sauni tātou te tatalo le mamalo le nei tai au. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Talo atulo o nei tai au. Talo alanga, alanga. Hallelujah. Hallelujah. Oh, sike kerere mama mahandara masi. Oh, romo korosienda la mama handala masi. Oh, landa la mama sike kerere mama. Oh, romo siende le mama. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, mama. Oh, romo sike kerere mama handala la mama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bato siti ato te taile nei tai ao le tua. Hallelujah, hallelujah. Bato wala au le nei tai ao le nie. Siti atu au auna le tua ala ilo mamalu lo mato tama. Mato wala au le nei tai ao Yesu. Fapenao na faya lo finga ngalo le tua. Siti atu la wekalesia. La fanau le nei tai ao le tua. Ala le mamalu pe ona e fai lo le tua lo mato tama. Hallelujah, Jesus. Le tua mato wala au ya fapena. Ona sitia le tua. Le mato wala vivi mo lo mato wala tapuai. Ala le ngalue mai o lo mamalu le tua. Mato wala au tamai le nei tai ao. Fapena ona sitia tu lo no Israelu lo mato tua. Fapena ona yai lo mamalu. Yai lo puipuinga. Yai lo leonga lo mato tua. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Sitia tu le tua. O tangata ya te oele ele nei tai ao. Le ngata i leo so mato watu nuo Samoa. New Zealand mato wa mawai le tua. Ia whapena ona suia inga. Ni luina me ume ale le mana ma le whaunga mai a te oe le tua. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Whapena ona iei lo mamalu le tua. Me ona e whala inga le tua. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Mamalu. Oh, Jehovah. Mamalu. Oh, Jehovah. Mamalu. Oh, Jehovah. Mamalu.
E mamalu lava oe tama I nei tai au. Para e ina oe le vi inga mai taulanga lo vi inga lau whanau nei tai au. E mori atu mata elo matou loto nei tai au. Pe o te teu ngā la au. E manongi o mauruma lo matou atua. Ia mūre matou taulanga ia te oe nei tai au. Whau mai oe nei tai au. Aure vi inga I fo ia te oe lo matou atua. O no Isu o matou wole mawala au atua. Amen, amen. Tatou alala mai lalo whaafitai. Woo! Amen. Hallelujah. Ea, tatou o masi tasi wainga tāua o le tatou whainga tauranga le tatou atua. Tatou nuhoi wai tāpena si tauranga e sili atu. Matanga o fia le fiafi. O foi tauina se upu mai le fionga le tua le tai au whapea. O le nei, a whai o ya ke viso se tasi, o le tangata fōuia. Wa vai le ora tuai, wha uta, wa o mai le ora fōu. O le nei, o se wa ya ke viso o tangata fōuia. Ma vai me tuai whauta, o wha fōuina mea uma. O sia sila mta upune nei. E lua, tuai ngā whaaririunga le sau I tu spaia. A mai le si whaaririunga e, ma vai le o le, ma vai me tuai, whauta o wha fōuina mea uma. Ai a mai le si whaaririunga. O ma vai le ora tuai, ai ua o mai le ora fōu. O rau tūra wa u whatuina I rei tai au. O rea tua o mea fōu. O rea tua o mea fōu. O le whase whai tau le launga so o amu whaamaru ti so o ala whainga luenga, le aso. Mai o sewa ya ke viso, o mawai me tuai whauta o whawina mea uma. Mai tuai whautisi whai launga whauta whawina mea uma. Ai ngalo ai lesi whaliunga, ese mai tāua. Mai o mawai le oranga tuai, ai wo o mai le ora fau. Oranga wina, o whawina o i tai auri nei. Wa tātou mawhau le pō mawai, mani nā tau sanga mawai. O te atu le nā tau sanga, ma o na whita, ma o na whainga tā. Ai o matato au ria mani le tau sanga fōu. O au maia le ora fōu, ia te oi maa une le tai au. O fōu mea uma. Fōu lau su mani le tai au. O fōu o wawa i atu. I lau whawhonga fia le tai au. Ai mai o fōu mea uma wai tā pena ei. E le whapena le tau sanga o mawai. Tau sanga o tea. E ngalo mea uma. Au le tai au mani le tau sanga fōu. O fōu mea uma ia te oi le tai au. O se lui tau fo le ia te oe nei tai au. La fo ai mea tuai na tau sanga. Ai tatou mai tatou te pulpul lima whaatasi. Ia whaatu mawina e tatou lofo whearwhani. Mai mafuta whaatasi ia Iesu nei tai au. O fia e mai nei mau nei tai au. E lui ai fo ia uia nei tai au. Tele la fo I temi o tele o tal tonu fo ia uia po o le leila o savalinga po. Au nei tai au. Ia, whaangalo I nā tau sanga o tuanai. Ai tatu fōtua I malumanai. O fōu mea uma ia ke riso I le tai au. Ia, whamanuia le tuanau whafonga le tai au. Whatapena hoi ti a kono. Tatu taulanga. Au se au mo tatu pese le tai au. Ia, ia I le tuanau. Hallelujah. Salanga leolenga o le bovi, ele o le tele o mea wa fai, au le rusitai, ma le falongo e te fia iai. Nei mita le pozzo, le mauoloa iana oa, papele malosi, ilona malosi ya o iloa.
sila sila iai ole wanga tete ila upu mafai eto atele tau tau lo suafa le ali ele sua aina ole paia lo finangalo ete sila pia ile aso te whaopo e a oe i se o mea ia, o mea uma o e tama a ole nei le tangata te sila sila iai o le wanga tete i la upu o pai a ole nei le tangata te sila sila iai o le wanga tete i la upu ma pai a ole nei le tangata te sila sila iai o le wanga tete i la upu ma pai. Hallelujah. Ya wharoa mai lo lima tum tau ni tai oro whaisi tano. Yo wae o ma tau tua. O i lawa o le tua ma le wau i o lawa le whau wau. O mato whai tau langa atu ma ta elo ma tau loto le tai au le rie. Whia lawa se waenga ua ta pena e lau e ka le sia. O ngā luenga o pisilisi le rie. O alawa mea maua mai e ni le tupero ma tau tua. Mato e la fo ina atu i a te oe. Whai le mamalima ma vai o la matu tau langa ola i a te oe lo ma tau tua. Whamanuia fo i lau whanau le tai au le rie. Whamanuia fo i tia konu mana tonga luenga whai. Matu talo e nganga pa ia oe a nganga pa ia. Ia whau au mai pēr ma malu ma le mana o oe la matu Sauniga le tai au. O le nai te talo ma leo lenga e atu i a te oe Yesu. Ia vi ia masanga vi ia oe lo matu tama. Amen and amen. Hallelujah. I o le toa le nei tai au. Matango fie le whanau o le toa le nei tai au. Ai ati fo i sulo le tino ia o tātou whātasi fo i manisio. Uso ma tua whāwhine malanga mai au se tānia ia vi ia le toa. Ne lofo leo le toa. Whai on te ese ia te oe ma. Se i o tātou te tau. Oe lava o le tua o fōwhanga o mea uma. O mātou wala auta mai a o fio oe o le tua e o le ola. Oe o le tua e o le mā losi. Whawhetaita mau e toi tata ina mai le soifua ma le olo lau whanau le neitai au. Se o mātou mai, se o mātou moli mawina loa lofa e le mawai lea. O mātou o mai, se o mātou talia ina le tino ma le toto Jesu Keristo. O wā o le tino le whamalolonga. O le tino, o le toto le ola. O le toto le whaamangana. Te mau mātou al aua fio mai a oi. Fio mai a oi tātou mā futa ma laua fio le nei Sauniga. A mata laua fio whaiwa laua fio le vi inga e fo i atu i ati oi. Hallelujah, hallelujah, vi ia oi tama. Hallelujah, mori lau whafta i tele. E tātou mātua whale nganga. No maua se awanoa. O tūla ia tuai, vea au, o se au auna, whātau nuina le whina ngalo le tua le nei tae au.
Haleluia. O le laulau lea. O le laulau o le alofa. O le laulau o le ola. O le laulau o le whaamangalo. O le laulau o le leinga e tole le iai le tangata ngā sala malona atua. Haleluia. Haleluia. O le atua whaamangalo. O anzi te o le tangata le latau sanga. O le atua whaamangalo. Talo le atua o ani leanga o ani se te. Sa whawhia le tangata le latau sanga o mātua mwhanau. Nofa le atua whaamangalo. Oio le atua whaamangalo. Pei on tau noa le whaamalosi tau langa. Whatea. Katua ngā i luma. Haleluia. Ha le atua. Na te sila fia me uma. O le atua. E le lilo se se i luma o le atua. E le lilo. Langa o le atua na whaia le langi ma le lau langi. Ma mea uma lava o iai. Pe edi se pusa i tulau e te alu iai. E loa e sila fia e le atua me uma. Hallelujah, Lord. Hallelujah. O a pongsa, sa whawhengai ai tātou le rātou sanga. Pongsa o le vaai e whawhengai ma le atua. O le atua o i o le malama. O i o le whaalatanga. Le na alanga ai mika i lana tusi whapea, mika i fitu vai upe walu whapea. Au e te mita, ia te a. O e nā e te ita mai a te au. Ui lava i na upa o te toi tū lava i lunga. Ui lava i na o nofo le pauli uli. A o ia o lo umalama lama. Hallelujah. Hallelujah. Le pongsasa tato iai. Ai mai tifolo ni tangata le lātau sanga. O le atua, o ia o le atua, le malama lama. O ia le tua na toi wha malama mai ati oi. Mea sa ai pongsai. Ina ia e a ngai pea. Ma ia e loa le whaalatanga le tua. Hallelujah, Lord. O le tua, o ia o le ola. Hallelujah. Whai mai le. Le Ioane mua mata upu e lima. Ale whai upu e sfurtasi ma le se fululua. O ina lea la avatuai se upu mo i tātou le nei tai ao. Wai mai o le nei fwoi le mau. O fwoi na mai e iowa i tātou le ola e whaavavau. O le alava ola. Wai lona alo. Wai mai. O le wai ai le alo. Wai a te hia le ola. O le wai ai le alo le tua. Leo ia te hia le ola. Hallelujah. Ma nei ai o le aonga na o ai mātou le aso. Mautanga talo. Ai ai le sauanga ta mawha le nganga whapea. Le au te talo. Wa ei loa le tangata nai a te oi. Wa ei loa le tangata nai te tonu i a te oi. Oi. O Jesu Keriso ia o le li o le ola. Amene. Ma nei a le sauanga le tātou ta mawha le nganga. Le upo e a ai wha tonu ai tātou. Wa ei loa le tangata nai te tonu i a te oi. O ai le tangata. O Jesu Keriso ia o le ola. Hallelujah. Hallelujah. Evangelia Ioane mta upe tolu al fai posu tolu fape a Ioane. E dai lava se tasi na luai le langi. O na uia na luifo ma le langi. O le atali i leo le tangata o loo i le langi. Amene. Ai se ale mea na tua ai e Jesu lona mamalu ma lona paia ma lona sitsilea ai sau le lau langi. E sau e whaola le tangata ngasala. E sau e whaola le tangata ngasala. E sau e whaola tātou sa pangota.
Hallelujah, Lord. Faola fapea. Aola fapea. Ale na ngai o ia ni sa taulo. Na tutui o na au I fao. Ta feifo na toto. O le toto le whaamangalo. Le toto le o mamangalo ai te ato lungo le tua. O le toto le ola. O le toto o le lei whai ai le lainga le tua ma le tangata ngasala. O le toto o toi le lei ai. Le tangata ngasala ma lona tama o le langi. O le toto o whapa inai o e mau. O tau amitu nai o e mau. O le toto e le mawhai e satani. O na sopo I atu. Le fina ngalo le tua. Hallelujah, Lord. Lango le fina ngalo le tua. E iai le mana. Le toto iai le mana. Fina ngalo le tua le ai ma se tasi. Na te taea le fina ngalo le tua. A le mawhai e ti Apollo na la si atu. Mea lo whaia le tua. Langai ma mana. E iai le mana. So se mea whaia le tua. E iai le mana. Le ma whaia ti Apollo ona sopo ia. Hallelujah. Hallelujah. Whanaua le tua le nei taiao. E mana tua le lofo le tua. E mana tua o ai le tangata nei te tonu ia te oe. Hallelujah. O ai. O loa lii whaola. E tangata nāu e a wawina mai ai ole nei taiao. E tangata iai lola a wa ana le aise ola le tangata. E le mawhai o le tatou mafuta le nei taiao. Ka le siaia le tua. I o le atu futufa atu. Le tino ma le toto ke riso. Hallelujah. Maua I whatali se tataria whatasti. Hallelujah.
Tele tulai ngai ai. Ya ma marfalo. O si ai le lua whengainga ma le atua. E mana tua le lua whengainga ma le atua e ala le le toto ma le tino ke riso. O le lua whengainga ma le atua e le nā se aso, e le nā se vai aso, e le nā se masina, e le nā se tausanga. Lua whengainga ma le atua se ia o le taimi a fio mai ai le ari. Hallelujah. Oia e mana tua. O ai le tangata nai to tonu ia te oe. Hallelujah, Lord. Se o tātou te taro. Whawhetai tele lo mātou ta maa le langi. Whawhetai lo alofa ma lo wanga le le. Whawhetai le tino ma le toto lo alopelo Jesu Kristo. Tino ma le toto leo o osi ai le tatou whea ngainga ma lau a fio tama. Mau mātua lau whawhetai tele lo wanga le ma lo wanga lofa. Hi ia oe tama, ma ia talo tama i mātua la ngona ina le tā ua le tino ma le toto oe ke riso. Wa le tino, o le whamalolonga, o le tino, ana te ewe te ina mai o le tangata. O le toto le whaamangalo, o le toto le ola. O e wha ina mai ai ai mātauta. Hallelujah, Lord. Wai mai o le alawa pōna whaalateina ai le lio Jesu Keriso. Ia tango ai le areto, o whawhetai, ma whai atu. Nā tango ia ina ai, a wālo tino re nei wa tofi ma o tau. E whai masuia o tau. Yaso uma. Hallelujah, Lord. O whapea whai umana ai ona si tia le Jesu Keriso le ipu. O lipu le nei o le whenga inga whau le lo toto. Ia o tau whai a mea whamantunga ia te au. Yaso uma tau te whehinu ai. Wa o sa uma tau te ai ai nei a reta ma whehinu le nei ipu. Tau te whai loa tu ai le malio le li. Se ia fio mai o ia. Whawhetai tama, pi ia oe whambau. Tātou talia loa. Hallelujah. A uma whaisau whawhetai i le tua.
Pati atu ia te ia. Pati atu loa tua. Ia lava tamai mamoe. Na fasia mo i tātou. E whanau wa tangata. Tua te pelo loto i loa tua lea. Hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you. Oh, my Baba, Shiolo, Kot, Mama, it's Father, we give you praise. Hallelujah. Hallelujah.
Yeke baba khatulolo. Oh, masiele kete telelele. Oh, we worship you. We worship you. Oh, hallelujah. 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 Oh, we thank you. We thank you, Jesus. Father, we thank you. In moments like this, Father, we feel like you say to me, Father, I'm here. In moments like this, Hallelujah, Father, I was sing out a song. Sing a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. In moments like this, in moments like this, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my
fatasi lo ao. Ave sau pati. Ole matou pati lea, ole matou whawhetai lea. Ilo le lei. Olo whamaoni ma lo walofa. Ole mi inga ia whai atoa le tuale le. A wale eise tue tu samaoe. O ana nafi ole asoe whamamaulo whamaoni. E te ua matou no ao le tuale le. E le eise se sawatu. A walo o mia le te alofai. Ona wai whai ale tongi ona marwhenga inga whamamau. E ala na maliu mali toi tua ke riso. Matou te toi pati patia oe le tua. Hallelujah! Hallelujah! Jesus! Jesus! We love you, we thank you. In the name of Jesus, and all saints of God says, Amen. Ya, lala mai lalo whaftai mo tato au. Ya, mosto wa manoi lalo ya. Mai la ia tato te. Whaangolongo le upo le tua, wo maltemi le upo le tua. Ale o tu le upo le tua. Mo le atu le ngā whamalo, mo le ngā whautai. Tūlanga pena i le tātou ngā luenga ma le kalesia. E le ngā tau wahanga i atu o tātou retreat. E pēr masani ai ia le wahanga i. Ia le neitau sanga i o na ngā luenga o tong whatatia melea. Mo le toi le ngā whamalo, mo le ngā whautai. I le Pena ia me tātou retreat, le wā mata tātou pragut, hanafi. Pila wano whai atu ele umame sa ilo loto tala no atua i atu tau. E toi whaawau la tai au. A whapea ele mousa wa mano i le tātou retreat. Lea tataro. Ia nei suatu lea tai au, te mana ola mai ngai e no ta whapea nā tu whai nā nafi mo tau. Le ngata i hoi nisi no te fia tu nātu a tai au. Ina i whai lawa na whaamaro si ai, le lau ia tai au, whaua waile o tātou maftanga te tāro. Maua onga i le tūlanga le te tāro. Whaamano mole la, tātou te awai tai au le whiawhi peon masani ai. Tātou umalo o tāna le mano tātou te talo ai, le ngā le warriors and intercessors. Pole ala pasa vanga le kāle si e te iai, e te mo mia le tāro. A watu te leo aturo e matatou maftanga waturo ama, e tauan ama te le tāro whau te tāro. A haulana malu lama le tāro. Me whaingo fia lava leo ngā luenga. E te ona mga lue ai. Melea, le tātou wha moe moe. Ia, tātou riti to lo tutoe. A wane ngalo, nā lo tōpal klame lava e wha ta oto mai. Ia o tō lava e Sauniga le tātou po klame wha ta oto. O leo e le a foi e le mautau abe le tātou retreat. Christ in you, the hope of glory. Ke riso i tutonu ia te oe, o le wha moe moe le manuia. O le tala no le taimi nei mā tai au. It talks about today and tomorrow. The Christ in you. It means that he's in you now. Not only that he's here with us, present tense, but it is a hope for the glory, what God has for us. Amen? So, ola ni ngalo ya tātou whaamoi moila. Ole waya Sauniga, ole retreat ala hinga teitai. Ia whamina tātou whaamoi moile, tātou hinga teitai lava bea. Nā matalawa i las whaoile, whaomal tai au la sa. Na lo el tātou whaiaonga la whapiana tātou mafuta. I le whamomoila o le sale la saunei e umale retreata. Le asforema le suna i o mai le tātou son. A le tai au le sana o tātou ma le tātou whailaunga. O le tātou ainga taitai la. Ia, ma le tātou sone. Ia na o la tau wala whapiana iai. Holo le tai au le sa. Ia na o le tātou e kare sia la wala whapiana tātou iai. Ono tātou whailaunga, ia o le sunga ia pasa Iosefa, Whawhia Brown, ia o tātou whaiaonga na o le tātou retreat la inga teita. Ia tātou te mawhutailola i le tai o la sana o tātou wa. Ia o le sone e uma ili e tai o le satona. Ia o le whamomoile, ina ia mwhai e on tāpena mani tātou a inga teita. Ia mo le tātou whailaunga po le tātou whaiaonga. O le asolua nei whamole fia mawisi whilo inga ma le ainga taitai o le au whaipese, lana winga o le tātou e kalesi e tau o le worship center. Lana winga a ese me loi tātou, e loi tātou vi inga. Amen. Ia le leila e le ngata e mamlama le vi inga. A ia maurunga le vi inga. Amen. Le na whaiei e le whaupunga le tātou tamataitai, sa ia le sunga ia manem. A sau le kalesi nei.
fa mafia fia pa o lima langa ya o le kalesia patia le kalesia le amen e fa u fa longo to ni se fa na wala haitia au amatanta patia la haitia sa o le kalesia e lo la na vi inga malanta po inga le tu mele afa pena il tato fontana ile ai ngata tai ile ngata o le afipese ia afa pe fo na ia male media le ngata ile ia la pe na ia male senga o le sesio sui mai le kalesia fa Britania ina ia fa ta auto fuanga fa ia il fai uma o le masi lo ia tato ma po ia matata ya fa tanga tanga o ta familia le kono fi fa no mo mele vai na we tau le ni no le tau le tepa fo ya va te lo fa ile le po ye su matasias le ngata e tu ile tu ta tonga le ma le kalesia ona matanga le tu sama tato te tu na we le fia ai me ta le ba tu le po le tu o ngale le po le tu amen ale o po le tu le suia e tu ma wa fa ma oni ma le po le tu amen e le po le tu pe fa lo le po le tu a ngai finga ulo ma fa fo le po le tu ta ya jos ti akono le ne ti akono ia le tu amen ta ta le fa ngai le tu amen ile am tanga le tu sang ora o yele fa moe so se tau sanga e amate le so mumua
ai umale so tosu e mo Ianuari. Ai fa umale so tolu tasi o Desemba. Ai fa popo malane yaso. E tose la wono sfumale lima. A one yaso uma. O lo fa pe ona na ele lopo la me la ho yai. E o fo nei tau sanga. E te le lopo la me la ho yai. O mele ta wali te talo. Ma e halu le upo le tua. A wa le tua na te loa tai au. This is why it's so important to know the Word of God. Because when you understand the Word of God and know the Word of God, you'll be able to follow His leading. Not only that He's leading, but also the direction that He has for each and every one of us. Ele kukusa umalvala uwingo tato. Ai ala talata ile tua. O ngai malama ila. Amen. Ile leila tayo. Olo ufa peona hei malia fionga le tua. Kalatia mta upuilima. Alfa ipo sumo leono lu sumo leono lo ye taimi nei am faina e utilo mai luma ya e utilo mai utafa o mele wala inga faile si vanga le lunga le wole so se me te vai e maua ya upole tu amen ai tepa yo utafa e te maua le upole tu ai tepa mai luma e te maua le upole tu ai tepa fo ila lo tu spa ye pa fa ele o mai e maua fo ya na le upole tu amen amen ya le tu ile matau pule la faita wina fa busurono se atu lufurono sful fa yup ala manga ye yo fa yup ole au po se autu e fa pe sa vali le nganga hola ile nganga ile neita usanga sa vali le nganga hola ile nganga ile neita usanga le nganga le nganga le tato jolai ile usavalinga le wa amatela sumo mo yang wadi ole wa sofia fo le sa ole asutas amen. Ba e ka ngai mama mai la le yel savalinga mar savalinga foi ele a foi ele fa pia nganga e kua I e la e o le kolukasi o te semale e ke savali vali e yaso kai kasi mama singa kai kasi mama yaso kai kasi se e o le kolukasi o te sema amen la fa longo il faita window le fionga le tua o le manel tato faita fata si Mantua sa faile retreats ale vasenga o tia kono oi o le autotalo. Ngo kakal hoi la ia famol mole. Ia e fai o ia te oi. Ai fa longo mai se pese e ki fa longo ko pe famoli ai lo roto pe ki fa longo ko foi pe la e finga o lo ma fa fa. Ngai ngalo fa pe amene. Ai sa lo e io ile mele famile po le tu. Amen. Amen. E o foi la ngi kaiao. See, all my mangolo ngukul mapungi my tuloa, amen, amen. You know, try and talk to yourself. When you say amen, you say to yourself, I'm agreeing with what the Word of God says. Amen, amen. I ngafungo foala, ore kele yo me fala velavilo mafafau. And I'm thinking I my sila mai. I esale me ha lo mafafau. Aulo amengela e kaka I melo mafafau mele fai amen man ko foi ale uskai lo fanga fa pe we fallo me ya fai lo mafafau amai lo mafafau mele amen fa benga ka ko kala ka fanga amen ale o ke fa kala fa benga o kala I fa se fanga amen wa sa lo I wa nice se fanga I ai ko ke wakulo le fale ka fio lai ngo lo kwa ke va ai pe ko mu ya ke oi no ngo kango ko ke oi nga e lo la I le mele wo fa fia fa ngalo ma fa oi la you say amen to yourself amen amen means let it be for me amen hallelujah amen amen ya oi se le manga ye fa masangi amen so skalonga ai le fa masangi nga lo fa inga amen ai le fa inga e ki fa mamango ngai malo ai le nga bana le ko e ki le fa mamango amen ai sa la ngo me le ko e ka ngo ya lu ya wala le to fa fa le la fika winga o mo nga lo ya te o le nga sa vali le nga ile nei to sanga walk in the spirit live in the spirit in 2026 amen amen ngai ya fa lo fa le la fika bai fika ya ele o amene mai le kale se faitau le ya to faitau fa le tele amene mai ses
Amen. Amen. Eva vai olo eva vai le fituna inga lango leki le kingo o le kingo foi le e ke lu sa va vali se o akula so kolka se te se marka usangali o le sa valinga le ai e le sa valinga lo wanganga e sa vali malo kingo amen o le finkala le o lo yele fitina inga ile va o le tino ma le nganga le o le tui tonu ya se oe o le temina e fa ola inai sa yele nganga le tu awina mai to tonu ya te oi amen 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 le la mai to tonu ya te le nganga le tu a le ke sa vali le tino le ai va ai me ye fite na ye le tino ma le nganga fa ma la mai ile fa yo bole sa fa lo mai ai lo foi ngal wenga le tino the works o le ngal wenga lo no wenga enga lu mai ya te oi amen ele for the weakness of the flesh. It says the works. En alue mai. Ale mau oi I mea ia lenga fa malawinga fia foi mea nga fai kaunga. Se fulu fiku. Se fulu fiku mea ia. O le makua I kelea se fulu fiku. Amen. Se fulu fiku o le makua I kelea. A ele loa la. O le ngalua ya kue ke o le mea. Le mea lea. Mea ngalua mai ele fili. Ia ke oe. O ngā o le kingo lea. E vai vai al kingo. Amen. Po lea fo le ilunga o lima. Po lea fo I lo tangsi makaukia. E ngalua mai ale fili I mea ia. Amen. E ngā o le iwa fua le nganga. E whaasanga sanga I mea uma ia. Amen. Ngā le iwa fua le nganga. O le alofa. O le oli oli. O le fili amu. O le maka alofa. O le anga le lei. O le amio pulea. Amen. O le wai mea ngā le iwa. Ai whale au ngai mea I sifuma fiku. Pe a whai. E ke maam lama. Ke mi lenga lua mai ia te. Amen. Whamai whamohanga nganga whaasainga I whaapea. Whamai o se malanga e awhe maila. E a maka I le sikepo e kasi. There's a proverb like this that goes, with 1,000 miles a journey, it starts with a single step. E a maka lava I le rai kasi. Amen. Sa whingau le si au wahenga. Whapea mai kala le si wahenga. Whamai kala si au wahenga. Ai sa me ke alue ke ka ele. Ai sa me ke alue ke ka ele. Whamai kala, langa waka ngau ka ele, warua so ke le ka ele. Whamai le si, langa ka ngau ka ele ngau ka alongo. Whamai whea o ngai le sao. Alal kari. Whamai, e alanga e alue ke ka ele. O ngai le sau le paipai ha oe. Amen. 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 Ngai sau lo lau ka vale ngā. Ngā lo sau wanga ngai ngofo ai lau ka vale kaka lau ka vale elan mai. Le ai. Ngai e sa vali mai. Amen. Ngai e sa vali mai. Ngai e sa vali mai I. E whapea ngā fo I lo soifuanga I le nganga. Le alai whamai e lo le kala le amaka whamai.
o ke whai atu ia te oto, atou sa vali le nganga, o ngā kou le whai ai le awa, o ngā luenga le kingo, poku ngango le kingo, amen? Pai la le kali le esel manga ia, a e mamlama lai mea le nganga, e whai ngofia, o ngā e o ia te se ma le kolukasi, a lai seki ha oi. Amen, amen. E ki ngā le ka milo mai, o mea whainga kārusi o manga, ma whaaso songa leo langa. A lai seki oi, aisa, Lenga leke marmalama ilo se o manga leke o lai lenga. Amen. Amen. La la mai lo la i. Fai bolu fu malima. A fai o tatu wola lo lenga. Amen. Ia tatu sava vali lo lenga. Amen. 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 O i fi sava li lenga ngi kausa. Fa fikai se vai vi ia le linga ka le o i fu malima. Ai fa fikai ya. Ngai ka ma fa le si. Amen. Amen. Ngai kau seki le si vola bela fai pesa valenga pesa vali falma au ki fa pe ha ko ya ke oi ya e loa o sa valinga le fai ele pupu e umi. But let me tell you this, vai o le kai minga fa ola inga nga o ma yele marsi anga ele ia mo o le nganga le o le ko ya ke oi o le ko kele la ka nga fa ola inga ma ka nga kele siang o lo ia ile nganga e la ko ki le sava vali le nganga. Amen. Amen. Nga we ka le nga wa se lo fa lo mai. Amen. Wa le manga fa o le inga ka kingo le swafa Yesu Kristo a fio mai oi tangi pe se ka mai kiki tangi malingi lo maka le umia ele ko sa vali le nganga aisia ele o alia e fu o le nganga. Amen. Amen. E foi la kango kia ai poi foi se fa longo mai po fe va ngo la langi fa longo mai. Wa leva nga fa ringa. Wa ia le nganga pa ia ko kongu ya ko. A so nga ponga. Ele o ma fa nga sa vali le nganga. Le wo hola le nganga. Ele o sa vali le nganga. Fa mai ka la polo le kalisia. A fai o ko wola le nganga. Sa va vali le nganga. Amen. O le kaimia ki sa vali le nganga e halia e mai fu le nganga lo kanga. Amen. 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 E halanga le akangia le lofa o le anga le lei o le oli ya ki oi la ki le sa vali le nganga anga sa vali le nganga e ki ola i foi le nganga. Amen. O le mangia na lo wola le nganga e fai ngofia o ngā lua sava vali ma le atua. Anko foi la o le nganga pa i o le atu. E kaua. Momoa. O ngā le nganga pa i o le atu. O le pera songa longa kolu o le atua. Amene. O le pera songa longa winga la. O le iko kongia ke o le atua. Amen. A fai o i o le persona lona tolu o le ainga atua. O lo iko kongula ia ke ohe. Vai le na fai le langi ma le langi le wali uti tangata le wa fio mai foi me longa ngang pa ia fa mai wa ia ngi ko kongu ia ke oko. Amen. O le nganga pa ia le. O ia le wa fa mau fa longa inga i kako. Le feso kolu fa ko se fu. O fa mai fa longa oe. O le aso ngai fa la inga you were stamped. You belong to God. Amen. You are a child of the living God. You are stamped. You were sealed. You were named. Hallelujah. Amen. For me, Elena stamps you. I will fight on go for my. It's a guarantee. A guarantee no se mea. Ile ko ya se me ko fa ya. O ma guarantee o Yesu lungo sa tauro. Por alcala que Apollo no. It's been stamped. It's been sealed. I am the guarantee. I guarantee his life. I stand for him. I belong to him and his life. Amen. You were sealed. Ayalanga fa vai de savalinga le. La ga ke le o mamalama. Ile makaukia le kokong ya ke ai. E ke lo loa. Le makaukia o silese. Aisa
O le atua le ko kongu ia ke oe. A whainga ia whaia le rangi ma le rangi. Ngā kia ma whaia whainga whaika mai mea ngā ki whapenga ai. Amen. Ka mai mea ngā ki vai ai. Ka mai mea ngā ki whamakui ai. E le se me ke lei le tua. Hallelujah. Langa o ia ngā whaia me uma. Alo ngā lofa le ia ki oe. Le wa mai e le lofa le ia ki oe. Ea. Efeso soangi ia ki oe. Pai e o ar kako le loka kalo fa mai. Efeso soangi kako vai kako ke loka kalo. Ke no me fa pe kako. A manga ia kako manga ia le tua. Not at all. Ko ale leia me lumo le kua. Pe fa pe o le upo le kua le ki kua. Ko hanga ngea me le tua. Pe fa pe o le kua le kalango e mai langa fionga. E leo le manga ia o upu whamakalanga, i keu mai ei, se vāo ka aka ma le kua lei, o a umanga whaia Yesu me uma. Pau ana me kako ke whaia, o le kako ko kūlanga, o le nganga pa ia lea, o le soangi ngā mai ei tātou. Whamai kala Yesu, ka upasu mat whaku se yang, mai awhai o ke alu. O ngā awinga mai le soangi. Wa ei le lofo le li ia kako. Wa ei le lofo le li. Awalu, ele kua whapenga o kou. Aisea, langa le ele fili le ka me le whaleanga ia ke o kou. Alela walu, e amai, ele soangi ia ke o kou. You have the helper, not only for your Christian life, but through your families, your children, your workplace, your schoolwork. He's there to help. Because he's the helper, it means that anything you need, a helper is available. And helper is on the way. Because he's the greatest God there is. Ile makinga, ale ngale, ngake kalango ya ke oi me moya. Agora faz é oi kalakanga. Agora faz malulonga le YouTube, le Facebook. Ai sia, que le o kala le saonga yai. Alu le upole kua. Alu le fionga le tua. That's where you learn who God is. That's where you learn what the truth is. It doesn't matter where people are going or what people are saying. But what the word says, that settles it. Amen. If you're here 40 years, you think that you have it all. Not at all. O la ua fola le kua ile ka ngaka uskai ma fa longo ile ka inga ma le sosangi le nganga pai fa mai fa ipo suma fikol ku se yanga so fa mai alankala mai oko o avako le sosangi ai fa ma sosangi le ele i loa le langi la ele o vai o a oko o hai mai a oko wa ko i loa o ia Laya, la ore ko kongo ya ke oko. O lo i lunga fo ya ke oko. O lo ko mafuka fo mai. Amen. Ko ke lo le kalesia le worship center. Ele fa ko inga se fe o mai fa fo. Po se kala inga mai fa fo. Nga fa nga wela nga pa i o le kua. O nga o le fa ma o le kua. Ie nga amaka inga nga luenga lea. Nga amaka le ngi mea. Nga makalengi fale, nga makalengi fangua, nga makalengi kupe, ay nga fama ongi le sosangi lea, ele kula foi le sosangi lea, ewa nga amir kai ole nga luenga, ay fama ongi ya, ele o se nga luenga tangata. Ole nga luenga le tua, e fa wawe le tua, e faia le tua, e leo lao le tua, e pui le tua, e fa tupu le tua, e fa manuia le tua. I said, we have the helper. Jesus. Hallelujah. We have the helper. And it's in you. You're not going to look somewhere else. It's in you. It's a connection between your faith and the great I am that is inside of you.
It's no longer in heaven. It's in us. Ele ngofo I falele pa uma. E ke lua ho mania. Ole isi come ai la soli. Ola fa kalima ya ke o se faleo aku le tu. Ole isi apa susu se ukama. Ole isi pensi ngol maka vale maka fio pa le loko. Ke le ka fala ule langi. E la ngonga mai le kanga kale ko ko ya ke oe. Aisa ele o mamao mai. Ele o mamao mai. Ala jo tonu ya te oe. Ala ilunga ya te oe. It doesn't matter where you go. He's gonna be with you. Why? Ele o se tu mate le o le ko so ifua le ko le fa behange. Ilunga sakalo mai o tonu me uma. Leise me o koko e langi. Wa mai me uma mo e. O le savalinga ka usanga ngai. E ke mo mianga e mana malamba ile nganga. O la ilo le nganga. E savali ile nganga ngai ka usanga aisa. Awa ngai fala vela vengia la o nganga ile tua. Awa ngai ka mia lo fia ile tua ngai ka usanga. Ai ai lo le tua le ile. Amen. Mai le nganga. Te lo ile pumoni. Hallelujah! Lenga kau lenga apa ia? Oh ya, kaya mai manga ya kaya. Mai lenga apa ia? Famal kala Yesu. Kusi momo hanga. O mai. Fakal kali yo seleba. Ai ol foi po falum ka po le fam. Ako fakal kal. O nga fio mai le manga lunga ya ke oko. E fai o e mamol mau ya kaya. E ke le ka walu ya Afrika ke mol mau. O lo o langa e lo hai le akua le kokongo ya ke ai. O le o langa ke ola ai. O a upo ke la foina. Ma me ke faya. E lo hai le ko inga akua le ke kalkongo e kokongo ya ke ai. Fa mai ko ke mo. O le manga e le nga se le o le wa ma se lo kele. O le winga le upu le manga. O le mafai e felu inga e mea. Po le alfa inga kaolo wakari ima lo wafi. E ke le mawhai e lau sasa. E ke le mawhai e lau oke. E ke le mawhai e lau wika. E ke le mawhai e upu whamakau. E ke mawhai a o ngole manga lea mai lea kua lea. Aisea, e le oilunga le manga lea. Wa amai e lea kue hala le nganga pa. Ia vele iai. O le iko kongu ia ke ai. Hallelujah! Po ame whainga kao leo langa le ngai. Awa ngai ngalo ia ke oe. O lo ia lifu so soangi e pa fuka ia oe. Po le ale whalinga mai wala ise whamo moe. O lo ia lifu so soangi whakasi ma oe. Aisea, e le oli liu le lofa le tua. E le suia le tua le. O ena ngafia le soe whamavau. E whamaongi ia ke oe. Aisea, o le akua le kukongu ia ke oe. Hallelujah! Ke ole manga ole mai le upo le tu vai se vale le nganga lo fa la molango le mai mbuli kai ngala nga pa se kofia poko kofia fe ma fonga kule lo le kule perché kai ngala nganga ma se vale le nganga e ke mol kai le nganga ole tu we fa ka wale ku me uma. Amen. O mea e fasingo ile kua. O mea e wa pele ya ke oi. O le mafukanga. Sa e koe e la kausanga. O e whape haku. O ke fie sa vali le nganga kausanga lea. Ia vera hau wa whakaika inga mako mafukanga. Pele sauru kai pe. A wawa ia. E le kua lo fia mafuka i le kua e ana mafukanga. Amen. Amen. O e whanau lango. E kai ka inga le nganga pa ia. O e whapea e li liu e se me leo la whalikingo. Awa, o e ngaunga waku le kua. Po le alo ngau. Ia wo. E ko ke masangi. Ea, o e le alo. Aisea,
O fa mo mo ya ke o me ale nganga o le kua. Amen. I remember when I was young, on mako kupulanga, fika vale la ko makua. E o mai fa e mai pu, o fa la inga lea. Kasi va fiku o fa la inga. Kasi va fiku lima, fa ya la finga mo male kua, fia poko a. O mai lo fiku o. Le liu lo bola. Fa ko le kua, lo bola la lea. Ke mga o ke hola mo ai. Fa nga ya. O la ukangi nga fai nga kai. O la ukangi fo inga le fet kai mingi. E kwa fa nga pe a. E o mai o kai mi mulmuli. Fa nga pe a. Ai se a nga la ngonga ile o la ukangi ile. Nga ia la ngonga ile kai mi. O le la vele o ke ese lo nga lo fale. E o ia ga kile o kai mi e mamao le mafukanga. O ke koi foi ma e fa maong ia le tua le. O ke foi ma ia e le si ia le au le kua pe fa lo loa ma ia kia. Nga fa pe ma ia. San lo kau au le. Lo kau au le. Amai ilo frustration. Amai email e basa saro. Amai email lo e ma e fa maong ia le tua. E fa maungi hale tu. Al kai mea. Ang mai nga ya wofa e mai pu. E finga ulo kingo maroangang. Sa ula wo kur ka vale. Ko ki ko ki fanga. Fa me ko ki ho ikai kalapu. E fulo ulang kirisiango. O fia ku le ai. O ko. Fa fika ki le ia. Fa mea. Wa o lau sunga le wa fifiao. Le hele wa fifiao. O la tali o la tu. O ko. Ai fa manguia le kua. Vai se si la vera. Ko kele o boia o feoki. Mo ia lo kala kuile pelo ya oko. Kele o boia. Ma le pelepe ainga. Kele o boia. Wa makwa you know, they're being under addictions. Ai se o le awala ngala ko fili la ko kisaba valia. O e kai minga mai fa longo mai. Fili la o le tua. Fili la le kisavali el kausanga ngai. Langa le awala le. E ke mamuia. Le awala foi le. E ke oi le sa konga le wa saungi le tu. Fa mai la ia. Mo ka ua me ia wi fika ngo ko ia. Fa mai la ia. Sa vali le lenga. Ke nga wa le upo le tua. Ke nga wa me le tua. Mangko la ngai le so len ngai la vive ai ngai fe ngai ko inga la ka fa pa wala ka le yang e kol fu ma leon ai fa alo ku se kausa ngale yang e kol fu ma leon pol fu ma leon o le yang e long ka pe kol ale me ai ka si fa fe la manguil sa falinga pe pa pe ngale yang e fu ma leon wa a fa fe le manguia fa fe le ma ka ki o le tu le ka ko lo me la ngafionga amene le yang e kol fu ma leon o le fa o le nga o e Wai hola on le leo le tu e ale ya keliso. Alo ya ime ka wo nga lu e mo keliso. Amen. Fa mai kala le sikanga kan falo longo place ke Amerika le sikanga. Fa pe ku lang kala place ke Amerika. Ke lo ma wo longo ngo an fa pelanka. Ola ese me fa ya Amerika mo. Ola ese pengi fiki Amerika. E fai mo lo ka. E fa mai kala place ke ngile. O ke fa pe mai po le ese me a lo malo e fa ya mo ai. Ai fa pe mai po le hasa me fai mo malo i ho fa lo inga o kongo malo le ko e le lo ngo fongo foi la ia ke o mai fa pe o le hasa me fai mo malo le o le ko boy amen fa mai lo le kala le o le vaenga le ke ma o ke o ye ke mi o le o pulea tanga lo kala ngo le nga pa ia o le pulea a wo fa ki nga le nga pa ia Awal fucking do not grieve the Holy Spirit. I say, langa o ia o le tua. E whanongo longo mai au kala. Langa o whele iai, o le ko kongu ia ke oe. O le ke lua ho. Whamaila, awa ke whakinga. Whakinga whapewhia. Mele e loa e whakinga le ngapa ia.
o wa mionga, o upu e whaleanga, upu whamakau, o upu whalekingo. E ki whakinga lai le ngang pa ia, aisa. Whamai, o whoito te whatinga le ngang pa ia. Whai upu le kosuma le lua o le feso. Mai, o whoi kou whakinga le ngang pa ia o le tua. O a whamau whailonga i ngai oko. E le ngā kaula ngā, ai whamai, mai se ia o i le aso, e whaola i ngai. Mai e kea ma o kou upu whawhiwhiu, o lotoa o lita, leo kele, upu whaleanga, a toa ma le loto leanga o malau. O mea i e ki ngai le ngango le kua. Amen. O lo songa e lau whanga. Amen. Ya, ma leo la wenga, vua e te wei lau kalwa me, fiola ya pasta, fiola whasanga mai a kaika. Leo ke lau whasanga ke oe, o leo ke whasanga le kusi e feso. O le kusi e feso le whasanga ia, e leo whasanga kua o ya oe, amen. Leo la whamai lo kusi e feso. Whamai, aua fōi ma le leo tele, amen. E le ngaka o le leo tele, ai whamai ma le ita. Wai ka fiola e. A le ngaka whamai, ma upu whaleanga. E le ngaka upu whaleanga. Ai leanga ma loko leanga. Amen. Wai me ki ngai le nganga o le kua. Amen. Ai sea, langa le manga o ia le leine mea e ke whaia. Amen. Ara mai, a hui ke whaki ngā. E vili a kolo sese ki oi whaleanga ku sese. Ma ka langa le mwhamai ma upu whaleanga. Ai whai, bai oe, koe whafo ia kua mea, e le whakangan ma ko ainga le mele a mei, ma ko mea ai ma oi, o au ia, o ke le aia mea ia, aisea, o ke le whakanga mea ia, langa ki ngai le nganga pa ia le kokongo ia kia, ngau whalongo ia pasta, amen, mungi ngalo ia ke oe, ni kai au, whai ai, ngau whalongo ia pasta, mei o ka whaleanga, wa levan ka whai ele me o whaleanga, se vai o le la fua mai le kau whaleanga lea o lei ma se fia mai a kaua amele ai ke longa o ke le koe manga oai a wako lau whaleanga ko ma oai amele wha ke le iau whaleanga oa uia o mga whale leia mea o malo kangaka amele ia se le manga ia fia mai lo leo nganga pa ia esa e ke leo koe whaki ngai a ke a whapele sa leo kele leo whanga awa koe leo kele ka kau whanga a koe leo kele kulu ki ngā paro ka mamai whalonga foi o el whala pasta awa ke leo kele mai a kai ka amene. Ngau whanga mai a leo kele mai leo ke leo kele ale la uma ua onga amene. Awa nge ngalo ya ke o le leo kele. Langa e langa la ngai mo ulanga onga lele lei. Awa e leo kele lo e leo so iso walofa. Ke leo kele lo ngalo fi ki ngao se sile me leo mai. E langa la ngai la ngonga lele lei. Au la ngonga ia ele mai la nganga pa i o le kua amene. Fa mai lo le siankala. Le ngaka e au ko ki whaki ngā le nganga pa ia. E au ko ke maki nei le nganga pa ia. Amene, au le meki nge le nganga pa ia. Whanonga fwela ia mo te saloni e lima suma leiwa. Se whai kaunga lava whamolmole ka whai kaukusi. Au tu te nei le nganga. Ia, a whawher pa ia. Au le tawhatau wa ai perfectanga. Ia tō i me uma lava. Ia tāo ki maui mea le lei. Ia mamau o tō ma mea leanga. Ese uma lava. Ia ato ona whapa e ina o tō. E le atua lava e ona le manuia. Ia tau sia lava la o tō nganga ato uma. I le male loto ato ma le tino. I le male le matau leanga ina. I le fia mai o lo tātou li o Yesu Keriso. Ora ngā lua ngā le ngā pa ia le whai. Le ngā lua e ko ia ke oe. O le memo mua, o winga. O le melonga lua lea, o lo leu sika. Le le whamai ake i whamai. O wangi makingia. A whai aku le nganga pa i o le koe ake o le me whai. Nga e whai la ia, e usika ia. Aisea, e malmalama le nganga pa i e mea i le i o mai. Amen. A whapea fo i le ke saungi ke alu e usika lia. O ke le kau fia wai. Amen. Ilai masa fi au mo kele fia ya fo ya oi. Pa wale mea manguia wala. Kafe koko wala. Amen. Ai e fesili ya nganga. Amen. Ai sia. O kele fe so songia oi pe ako ki poki mai oi nei. Au le nganga pa ia e fe so songia ya ki oi. Amen. O lo le usikai. O e makinia. Le mea lo ngau mai ele nganga pa ia le ko ia ke.
O le ngau mai ai ke oi. Au ke halu. Ai fa mai e le fonga fa le lua fa le fa mai kau. Ai. O me ai le kau ke fa lo ai. Au la ngau mai o kingo. Amen. O me o mai ke le fa pe me o ise e was sick ele o ise e fa pe foi o lua ko lo foi la o lo foi le pasta ya. O le ai. O le ke la haunga ko ya ke oi ile le o le nganga o le ko. Au wang e ngalo, au le matineia, le nganga le tua pe akua ngau koe. Aisa, e sili aku me ke le vai ai. Sili aku me ke le falongo ai. I mea ia, wa kapenga le kua mo. Amele, le fa mai. Mai oko, pia o le afi fo ile. Awa, amakelo lava pe wole mfenga e ko la ngonga ko le nganga pai. Ke ma faia le oi. Fa ile pa ia yang mea. Amenge. O me sa ka nga pa ia la wal. O le pa ia la wal le pa ia la sa amen. Fa lo lo fio so le fa amen. Ai sia. A wa fo la nga o le o fa longo ka o le nga pa. Me mo. Ki nga le nga pa ia o ngo winga. Ai va ia ku sa kama e se o ngo winga. Ki nga yo lo loko. E sia la ngo i lo. Bo mi nga e ola. E fo ko ki hoki o. A le va ia kwa e se winga ia fa ani mai. Ki nga ia le lo loko. Ke longa oe, e mana le hanga pa ia, ili soi fuanga ma le ola ngi langa oe o le tua. Amen. Le la kinga, ia wa mi o ye fa. Amen. O le ha, o le vanga kaunga e sau. Le vanga kaunga e fa malos. O le vanga kaunga le koe kuria oe. O le vanga kaunga e kai mel ka ko mafukanga. Amen. E lua kol kou kai. Wa silia kulau launga kou kai. Au e o ki ha kongo le vanga e fa o le. Au le pau la launga isia. O ngo le nganga o le kua le ko kongu ia ke. Oi, amen. Ngalo kwa le fa pe boe. Wa ho o la upu. Isi ki a kongo le mako e ka. Ai lo sanga upu. O le upu le tua le ke e ke sa ili ai. Aisia. Le ngo le ki fa kanga le nganga o le kua ngalu e kia. Oi, amen. E se le leo le tu. Lai, o ki ki ngia le nganga pa ia. O fo ke fa ki ngai le nganga pa ia sia. O ia lava. O le tua totas. Fa pe mai lola ia we ka fio lai. La fa fe lango o bola ngai o langa le fingo fie. E fingo fie. Amen. E le fin ka me le nganga. E langa finga ka o fa nga fo lo ma fa fa. Along ma fa fa. O le vang ma o se me langa o le langa. A le nganga pa ia le ngau ngai fa ma malo ma fa fa. Ngau le upo le ko en feng fa mai lo ma fa fa. Amen. Fa pe mai lai. Ka fia. Paula, ile nganga, sa vali le nganga ngi kau sanga manga ia. Ai fa fera, me momo, ia iloa. Se fa iloa, ma kau kingo. Ia lo kanga kai lo maleko. Ngale ko ai ma fai me. Lau sa valinga al kau sanga ngi, e ke le ma fai ia. Ngale ko ai ma fai ai. Ai amaka al kau sanga ngi, ke va ia ko lo ainga e au sangi ke va ia ko le kingo mai. Kau kingo lo kua le tua. Fa pe ko ia ke oi. Ile lava ku pela ngal. Ngal ku pe alu ko ngi ngal fa le ku pele a le foi mau ke rent. Kau kingo le kua ke manga o ya uma kwa. Wa ye se me ko kingo se fa ngawi kua ia. Fa hali mai. Fa hali mai. O i wa makanga sa vali le ngang le kua. Lua fa moi ma fa lango lango le li. Depend you yourself. Kua kulo kaka. Fa moi le kua. O fa moi ngalwanga. Aisia, a e mai ngila e ke ko fengalo. Le. A e fa moi le kua. E kausia malosi oi. E kausi lo ainga. Fa moi le kua momua. Fa ilong kingo le kua. Nga o ia e mafai mea. Lua, o lo mfai nga se vali kausanga ngi. Lo fa moi mfa lango le ko me uma tolu se amaka nga fa konga le ko ma ka man ko application prayer o le kakalo fo ile e me ko e kalangoa le ko si au kamalea e popoko umale si va ngale asi au kamalea fiso so me si kamalea e vai ya si au kamalea vai fo ile ya e fa ma ia fa molmole angalele fa malos. This is o lau kakalo lea
it's your supplication to the Lord. I remember when I was interpreting for one of the traveling pastor. This is in Alipaka. I guess this is 1987, 86. Yeah, it is. Ayay ale me sa ilo loko. Ele ilo aises. Ayay ale me. La lau ki fani liu. Ma ngai ole. Ole ngalua la nganga ole ko ya Alipaka lepo. La kule se ko inganga. E fa ngo wa. Fangongo wa le fai ko lunga. Anga pa ia lunga. Ole limol fai la unga le fa mai. Nga e se la au. Yo fa sa mo ye bol ko yung makua. Fa mai ole la au le nga ai. E umi ya le la au. Kasi lo mafofau. Ole ngiu le nga pa u le kamale. Fa ku ai se ngiu. Fa mai I o ingale ngo pa u ole la va la nga wa lo ku ai o mai al ka bingi. Ole o la a ole nga lua la nga ole ku la sole. Ka kaloa amang wia malolo. Fa sanga mai lo ya kia. Fa sanga mai ya kia. Fa mai lang kala ya kia. Bai oe. Ole mea nga ke popole ai. Ole mea nga ke aku ngalu ai. Ole mea nga e vala awe le kua nga o oe ama le kua. Fa mai le kua e awe ke popole le mea nga. Ole ia kia ole mea nga. Ole kali le mea nga. E ia se aso ke ai ai. Ke vai ole mawhaianga o koe whali liu. Ai sea, la ngai moni mau mai le ngango le kua e kakua nganga. O kakua o whangau le kua. O ha o le akali o le kua ngau au area. Alo ka ngaka le ka inga le nganga o le kua. Wha me au la koe ka inga le nganga o le kua. O atali I la tau le tua. E ese lo whangau le kua e whangau mai. Ese ka inga o wa avea o makanka makua o whaunga inga o le kua. Nga o hau male kua, ko ke lolo mon mau I ke kou. O kingo mai le mele nga kau kingo le ka ngaka lea. Ai sea, o le siang kala ya mau. Fa mai e le kaimi. E kele I pepa I o luma. Ke lo whewa I fo. Ke lo kaimi. Aloi. Ke lo mele alu whewa I ai. A maua, e lei ma se fia fia loa I se mea. Lei ma se fia sau New Zealand I sa. Lei ma ngai a Samoa. Ai fa mai e le kaimi ke lo ai. O le kele I o pepa la fa peang kele o lo luma. O ka ngu uma meanga. Ai sea, la nga sa ye la kali o le ko nga fa nga inga le ko ma fa kanga le nganga o le ko nga lue fo ya ke ai. Au ke manga ku fa ka wa I le nga lue la nganga pa I lo kanga ka. Au ke fa pe mai kele ya lu sa nga maulunga. Au ke fa pe mai le yeso ki keli. Le yeso fa longa e fa nga le ko ai. Ai sea, o le kaime ke lo ai le so swangi le e le se me muka ile me le. E le se me tapu ile me le. Ai sea, langa ole akua le kutonu ya te oe. Ole akua le ngalue atu ya te oe. O mea inga whamail ka ngaka lea. O whapea kui ke oe. O ke lea o mea waka ungu. Ai sea, langa I whamahongi a le akua. I'll tell you another thing. Easy traveling minister a mai ka ngaka ea, I think it's Canada. Ngau ko le waenga ia. Nga lua le nganga ole akua I Samoa. Ko amaka nga luanga. Lai kongo le YFC. Ai mai fai au nge peko ko lu fai au. Ma ko fana poko. Ai mai upu fa be fakanga ya William. Fa mai o la ayele le kio. O la ayele TV. O la ayele fa la onga. O la fa la onga fa mission hale. William mo lava ma onga le koha. What? How can it be? Fa mai o la ayele fa mangiana le ko le kalesile ele ngaka I Samoa. Le wa ya wanga ya ko ifafo. Le ma se ka kongu nga ka meo ya kia. Fa mai ka la William. Ke la ngoi. Ku ilunga faka. Ku ilunga faka. Au ka ke masa salo I upu ia. Ku ilunga faka. E ele kai mi. E faka ngo ele ku nga folfolanga. Ai se menga folfola le ko ya ke. Au nge e popole e ka ngua. Ai se langa fola le ko se mea ele ko ile ko lang kau konga u fai a fola ya ke oi e fa ka mo wa le ko
Po le ala kam whaimel ki Apollo, e vali mai se fōlinga e vai a kua, o le aunga, o le whikaui, o le sususa mea, o whapea koe ki oi, e kaungua. Aisa, la ngā wholafona le kua, e whakaungua le kua. Amene, ia iloa, wha le kua, wha makalo le kua, whaikau lau kuspa ia. Wha molmole, whaikau lau kuspa ia. Ala whaikau lau kuspa ia, se lewa iei app fo ie. E ke moea alae, kalangoa mai kuspa ia ya oe. Download the app. Whanongolongo ai. O lava ngā kala mai sau, kala mala sau ki whanongolongo ai. Amen. Whanongolongo le upo le kua. Se kaime le upo le kua. Lenga, whakua ma uskai le upo. E whanongolongo loa. Uskai. Awa whainga no wawa ai mai mai. Pewa salamo mai mala wa ai mai e kia ngi kai au. Whai me ia. Whai me ia. Aisha. O mea ia manguia ai oe. Ai maha manguia lau whangau, manguia lau ainga, manguia lau ngaluenga, malawa oinga. Whai mea ia. Aisa, e leo se upo se ainga. O le upo lau ka mama le rangi. Amene. Upo le tua. Le ngā whaikau. Uskai e loa. Whamasangi me whaenganga. Whamasangi. Whamasangi whapewhia. Develop spiritual habits. Amenge. Apa pele masangi o kakalo. Sau ka ofong kakalo. Fa masangi. I me whalenganga. Amenge. Pue sau kau kalanga I lau whangau e kele whenga luenga. Se au whanau e nei tai au. Whai me lawa salamo le mumua. Amene. Ya awange koe whaikaua I le ane tolu suma leono. Sui le si salamo lea. Halu mai ngā lau whamalosi. Amene. Fa masangi me whalenganga. Amene. Apa pekele kalo nganga sese. Amaka ngai whakaika inga kalo nganga sese. Aisia. Manga ko foi. Whamai o fōle nganga. Whamai ele whakula whongo inga me ia. O fōle kingo lenga whamalawa. E whamasingo singo ai oe. Moli ai oe. Loka ai oe. A o fōle nganga. Le kai kai. Aisia. Ele ovalo alofa whape mai. Ko kavalele ora no ko subai o mako o mai o mori ako e ko ele lafa ele mori o se ko lo lafa ana nga foi ele mori o pe fa maungi ko fa fenga luenga ai afa pe ke kia ia ngaluenga ke ngaluenga ko ngaluenga o la me la fa me pole fa mano lo la coisa anche le fa maungi wa ku ya ke o ko la fongo o fa o ya ke o le balo se ko la fongo ale fa maungi o ngi ko sa ngaluenga amel ma I mau fio lai pe anga fa ko la fongo le ko o le ko inga ngaka ko e kaliti amen amen we vai lo populo ke kania asia como le famao amen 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 ya le se le hanga ya nge kaya amen ma ko ku lo va nge kaya ai fa kaya le o ke lo ku lo ulu o le ku lo va se ke mai amen ya lo ese le le cuore sa valenga le ele fa ingofie se alango ava va ke oi ye ka mu fa ungol ka usanga amen ava peole ke manga se pepe le ka usanga si fa masange fa ku le kwa mo pepe aisa se le we fa masange le kwa amen ava peole wo lusu kasi ma ko la pepe ko si le si pepe le ka aisa o famungia me le ko famasangia ya mele awa ka mai ki o ma ko e ke fio ko fa ko le o ma ki la o ka mai ki wa lo ka mai ki ya ai ha ai ma ka ko famasangia amen ale se ka mai ki vai ni o grandchildren ni ka mai ki ola ka fase fu ka usanga ele ko yo e fa ni ava ma ho se I fai po mai se ka mai ki se a mai se ka mai ki se o ka se ai amen alinge o ngai lava o ko inga o kasele ava alinge lava o mai ya kaika se o mai foi fa pe mai ai ma ya o la mana mele e fa pe ko le ya lo kinga ya sa so ka fa pa inga ya o lo ka me ya o me ka le ko si ya bebe fa masangi me fa le ganga fa masangi ai asia la ngo me nga lu me le nganga o le ku amene a ese forfolanga le fiona le kua kuai asia ele foi le kua la forfolanga a o ngai kali kong le kua
Se le se me le ma fai le la. Amen. Amen. E va vai la ia. Le na kenga. Fa masangi me fa lenga. Le uma. Ama kanga pese pese. Afa pese asa e pese. Ngal pese ale vai vai ke pese pese. Ama kanga pese pese. Wa ka ko e afa me ka vale. O ki fa no ngole sol ka vale la sol. E sa pa ku ila so e o mai o su vele si pa ku ila. Famasangi. Famasangi. Famasangi nga vivi nga oe. Amen. Ai ka ele le paipa vivi le paipa. Pe se fa si moli pele se man vivi le kwa. Pa wal me vai ko ko la sa suma ele lo le si moli. Pa wal me vivi. Famasangi nga vivi le kwa. Amen. Amaka nga ele kele ko ngola ngole kwa. Amen. Ai ava vang mangi ko hanga pe aka e ipu. Ai sau falo le ko ka le la ngonga lo le. Pe o se falo e se puti foi le lo ha ko le falo ai mai. A fe me ko ye lo le fa mai. E lo le wale langi le vinga. Amen. Amen. E lo na fa masangi. Ava pe ke le masangi le ka usanga le. Fa masangi le ka usanga ngi se o le ka usanga. Amen. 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 Ava pe ke le fa masangi le foi. Se man ko i foi. Le pletsi le ngenge. O la unga le si pletsi le ka usanga le wa fe lu so. E le malia lo loko. O fa ku mako fa. Ke le mangao. Ko yo o ya ke ula ngonga le. E le malia lo loko. Se amas. Uma lo ko ranga. Malia lo loko. O fa ku le ko malia lo loko. Pa wala me. Ho ya lo umfa. Afa pe ke le fa masangi challenge yourself. This year you have to challenge yourself. You know, if you haven't speaking tongues or pray in tongues, it's about time to challenge yourself. If you've never been able to forgive people and walk in love, it's about time to practice. The law firm practice. I like the doctor's practice. For my life, or the practice. For my life, for my life practice, Yakako. I like my Elelo Umar for my Elo Mile, and I practice Yao. You're being half a lawyer. Or I practice Yakio. Oh, I saw it. I practice in Melekwa. Elesaulekwe, a fa, for little bake of Fakai, is a lofa law. Because you're practicing in the presence of God. Because where the presence of God is, there is a completeness and fullness of God. Amen. For my Lord, when you walk in the Spirit, your life will automatically produce fruits of the Spirit. Aiola maisavali lenganga. Ele pinga ongalia e fuolenganga. Afapea ekele fa masangi nga esavali lenganga. Alela amaka kausangangi. Kausangangi e amaka nga fa longwako. O yelo walofa yake. O kemi ke savali ma iola lenganga. E alia e fuolenganga le lokaka. Po la kala kanga e ke ongusa ya. Aisha langole ke savali lenganga. Amen. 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 E alanga e fia mai oli mai sa loko. O ngala ki sa vali lenga. Lo fu mai fu lenga lo tangata. Amen. And let me tell you this. Kaya le tua. O fa pele umila la hunga. A wo fia lo wa e kula ngofo mai. Manga yo ko ula fala man manga yo ko pela. Wan wa ko ya la kala hunga mo o ko e lo loko. Amen. Aisha o le le tua. Ele liu kangaka ongo le upol tangata. Ele liu kangaka ongo se a mio po se wingol kang. Ele liu ongo le upol le tua. Ole upo fo le ko ka ke o maka ko ni ka sa. Fa o mala ukala. Inga o kula me le challenge yamos. Ongo boa. O ye fo winga. O le ngu fo ele malia el feeling halo le tu. Familo le kala le ko yamos. Mose. O mayo. O mai fai ka o ha ka ko keleo ko keleo kala mos fa mal kala mos a ele alu ma ko keleo fo
Ai se ha. Ale alu oi. E mala ia mako. Ale alu oi mamako. E whaia inga i mako. Ale alu oi mako. E leilo e mako le me whai. Kako woma oi whamone mone. Rau ngangi fo le le tua. Kako woma i alingi kausa. Ai se ha. Kako ke le lon me o lo hanga i mai. A kako woma le tua. E file mua. Pe kula i mai se mea e onga. E file mua kako loko whape. Mako ke le mamalama. Alo i e file mua mai ake ai. E ma whai o mako hui. Mako wingu ki ngange. Ai se ha. O lo i e le mangui e kuhako. Langa o ke riso i tutonu i ate ai. O le whamoe moe le mangui a tai au. O ngolo i aile atua whatasi mai tātou. Ku whakase o au. Awe sau pate vi aile atua. A e kulai mai ngai kai au. Whamanu atu. I le atua sisili. Ai ale ipo pese le a. Ua outu. Ua outu. I oluma. Tua ia oilu mo le atua le nei tai au. Hallelujah. Whai whalau tsalo me ai ai. Father, we thank you. Sing it again. Sioli mai a teia. Tau tino lo tua. Se o la gaina le mano malo. Aia, si riesce la vostra. La fama. Avio Maria. Avio Maria. Avio La tato foi le talo tato fato ese me fatinga ai tato le ngano le tua ma me utinea ile ngano mai le ngano le tua ina ia ngano le tua le tau sanga le savalinga a olo manuia mea o tuina atu ia teia saunia la tato talo sia wao mai fa pe atu le yelo o tua sia tu lo lima ia te fa mangalo mai a te me no fatinga ia te oe ma me no le usta ia te oe fa mangalo mai a wasi atu lo lima le nei tuas
Ina ia e alofa ia tea. Whamama ia tea. Whata ele ia tea. Whawhawina lo nei tangata. I le savalinga le nei tausanga. O te whamoemoe ia te oe. O te whātua ia te oe. O te taritonu ia te oe. A wā o oe o te mawhai ai. O na whai o mea umalapa. E whasi sili me o te ole atuai. Ma me o te mawhau iai. E tusa ma oe nganga pa ia. O loa whio i to tonu ia te. O lau pati whawhitaile ia te oe. A wai pa ia oe, pa ia la oe. Loto ia te oe. Amato o. Mato te o ma le manu malo. A wawe e mai le pula ia I mato. Soli ngata ma kawarama ma le malo te le fili. Mato te whawhitea oilo mato atua. Anga le rei fo ia to lau whanau. Whawhilo e mana onga te tasi lo mato atua. A wa oe o le fua I mea umalo mato. E manu ia le tangata. Lau whamalolonga I te mama tina matua. Se yo I whanau iti lo mato ri ma pepe. Anga le rei mai lau. Fio mato wala au. Wana o whaia le nei tuasu. Whātasi ma lau pa ia lo alanga ina le manu malo le nei vaias. Ia te oilo lava vinga lo mātou matai. Tā tau moe vanga tu toi o le nei Sauniga. Arvi inga e fui lava ia te oile atua le lei. O lava le atua le tamā, le atua le alo, le atua le ngangasa. Ai ala langa le whanau pele le atua. Amen. Ia si maulunga mai lo au. Tasi lua tolu. To God be the Lord. Si tasi mai lo 1, 2, 3 to God. Yeah. Amen. Amen. Yeah. Shake some hands. Family, we are there to you. We love you. You